Mun ia nak kenen moran, kon kén mémé ka moran, lalu mun polih maksa ngajak mai kéngkénang apa dekat lah. Héi. Nu idup mémé nyainé. Anu, moren busan konen moran. Nyan welangang terlambat yang mulih nak welangang ja mémé. Eh, oh, omong-omong nu idup mémé nyainé. Nu, nu lakar silih. Maksudnya? Lakar potrék anggon petakut. Wih, anggon petakut. Eh, ya ka moran lu nya mémé nah. Nah, nyaka moran, nyaka sing aké ngrunguang. Oh, tak, eh, nak ke jumah nyan yang kancing ini celana nyanan. Masih bangun mulihan terlambat mulih ka welangang ja mémé. Eh, nani manja ati nani. Anak itu dia kebiasaan yang. Ya, kelangsek ya. Pasar ini. Mana nih? Mémé. Mémé nih. Oh, Mé. Oh, nah ada acara yang di Banyuasri nih, Mé. Oh, balik di Banyu malem, Mé. Kangguang yang terlambat mulih, Mé, nah. Mun acara McDonald, Mé. Oh, balik ke, iya, anak demen dia. Oh, di Banyu malem, nih Batalion. Eh, ayo, Bang, lima nani nih. Mé. Oh, sing tawang tongosé, Mé, oh. Sing tawang tongosé. Oh. Eh, kikilé oyong, ah. Né pompa bensin, né Pak Batalion, di néné to, Mé.